widzialny i niewidzialny. Każde stworzenie ma aspekt widzialny i niewidzialny. Widzialny jest słaby, a niewidzialny jest mocny. Bo ich nie chcę. Widzialny i niewidzialny. Każde stworzenie ma pozwalają aspekt czasem widzialny ujrzeć i rzeczy. niewidzialny. Bo ich nie chcę. Widzialny jest słaby, a niewidzialny jest mocny. Każde mają w sobie wiele znaków. Widzialny i niewidzialny. Droga utrapienia. Widzialny. Przecież każde stworzenie ma w sobie aspekt widzialny i niewidzialny. Droga utrapienia. Każde mają w sobie wiele znaków. Widzialny i niewidzialny. Katastrofa. Przecież każde stworzenie ma w sobie aspekt widzialny i niewidzialny.
a